Kinong yalam ke New Trap Integrated Territorial Organization HITO but New Trap Youth Council HYC habakran ha chingelang penrem ya arngut ki MLA ke HSPDP kibra lek kershani ke NPP ban thau sarkar ha jela kila ther tenge yu nong yalam ke NPP ba prestun tonsong dak ba ong ba kimdai ki shna trikam jung sengsang yima henry ki dei jong ka ban rio kani ke cingkran ki nong yalam kalong ban juba ba prestun tonsong ubala keno ba kini ki arseng ki dei ki basha pnia ki sengsang yima dak ba ilap ba menteri dang ba menta ka kenti undai na rilum kasi ba centia. Kini aku meningkong dengan pensai suatu prestun ublah kerentam ya kan huto barka HYC uang ba leksi kimdei kita kiseng balang kela bandai kita ki kenhun jog political parties yang nong de besai nadu menswa hadu menta nganong baka huto kamdei kiseng balang kedai kiseng penbalang kada tim sai dengan tip let's consistent pulit ngan sawat sabi ame pamente bro bagi kita kiseng pressure group ya go ikwa ban keren ka basya yo ba prestun piang ba ke HYC kadai kata kasnat jong kanu political party habang ngilet Banyala ya dalam bakaraya daw sa kisnong giba fair ikran tanggawe ni ong ikipat ba bet ikijing sisa at tap ikabut ikram ong tap sa kanu political party ring ikwar banong ni fiba prestun bangidei kisna trekam jong upat ba jong kajai penreu ngidei kasur jong upat ba jong kajai penreu ngidei kisna trekam jong kanu baseng apa hidangnya sombang pisau tenat dan mentah balak harusnya nomor pun ke high level kamta po West Council sekilas kelalendang kisdang banwak dah ubat meneng yoi ke jingkren jong bolada benbetai kibor pulit lada benbetai kibor sipai bakin botin bakin kem bakin tabjil kumbong badan bok jong kehitul Pak Prestun mentah kalau kami lupa kecil lada deh sebandrung kita kau juga HYC macam itu kalau fikwa penghek kecil sinasuk saat lagi teli nama punya kau tak kecil sisa jom kajak beri ngimting buat ngimril banyak kun nak betaka jing sisa jom kajak beri